Por steun nan den esei. Anto mi ta ripará ku mas i mas hende ta yamando i mas i mas nos tin hende ku tin interes riba djele òf ku ta bin ku situashon ku nan yu ta tinele òf nan ta sospechá ku yu tine òf e mucha tin problema ku e lesamentu. Asina tin hopi variashon. Anto no e ta kon mas for ku antes. E informashon ku nos ta bai duna ta e no ta bisa ku mucha ta dislexia. Absolutamente ku no. Atrobe, nos ke forsa òf yuda, forsa, perdon, no ta palabra, pero konsientisá e mayornan ku ki importansia e desaroyo di idioma ta. Anto, ora ku nos ta pone énfasis riba esei, e mayornan ta bai wak, i nan ta bai yuda nan yu, i nan ta bai por ta a adaptá loke e konsehonan ku nos ta duna nan. E ta bai tuma lugá na MFA na Paradera, di 10:30 pa 12:00 di mèrdia. E ta gratis i tur hende ta welcome. Tur hende ku ta edukador, di kualke forma ku ta. Tur hende ku tin un yu, tur hende ku importá si bo no tin yu tambe, pasobra ta interesá, e tópiko ta un tópiko ku bo ta interesante, nos a habri porta pa tur hende. Solamente nos tin un limite di un kantidat di hende ku por bin. Dus si no tin mas stoel pa sinta, ya, por ta hende ku keda pará, pero tin un sierto kantidat nos tin. Anto, p'esei nos a bisa ku e number ku bo por schrijf in alvast, ku e ora nos sa ku oké, bo puesto ta registrá. Osea, pero ta gratis. Nos no a kobra p'esei. Nos a hasi den konhunto ku Aruba Doet, a fasilitá nos pa ku finansieramente pa nos por hasi e charla.